Yakko massempajakki ri bolata, de nassa, tetap sah. Tapi kenapa kita berjamaah? Nasaba iyaro me isappa barakka'na berjamaah. Iyaro me isappa derajatna berjamaah. Walaupun sah sempajatta ri bolata. Apa iyatu, mohon maaf, Pak, iyatu kokkoki masigi yakin pasti. Mesti tu, ya, mesti akan mendekati khusyuk. Walaupun khusyuk itu nanti diistiqomahkan. Paliwa tu rajinna riaseng khusyuk. Ali bin Abi Thalib, Pak, ijillo ko Nabitta, "Ya Ali, assempajang ko dua rakaat. Kalau khusyuk ko massempajang Ali, ale surubakku seddi." Oh, massempajang Ali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebelumna massalamualaikum Ali, tappa ningngarrangi surubangnge makkeda, "Ijoe matu mekko ala." "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Makkutana Nabitta, silalona pura massalamualaikum Ali, tappa kada Nabitta, "Ali, warna aga mupoji?" Tappa coppa kada, "Ijoe." Makkeda Nabitta, "De muhusu." Itu, Pak. Makana tu, mohon maaf. Iyaro onna Bapak Ibu ustazta wattuna pura imang sempajang Jumat. Assalamualaikum, assalamualaikum. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu, ala kulli syai'in qadir. Astaghfirullah, astaghfirullah. Magi nama istighfar, magi nama sikkiri sebelum tamillo doang. Ajaga mai wattu tamassempajang onna sobbo-sobboi paringngerratta. Maka itempele i sikkiri, itempele istighfar. Apa engka tu to massempajang, pa massempajang nasappa tu doi'na. Allahu Akbar, anrona 50 ero. Allahu Akbar, oh, 15 kolla bensing. Allahu Akbar, 35 anroi. Lattu assalamualaikum, Pak, tuli doi'na nasappa. Makana, Pak, mengistighfar ki jolo. Mas subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Le tempele, tempele ro onnang. Sobbo-sobbo na paringngerratta lao ri Puang Allah Taala. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi aja tuli melo kinakanna pariganda pabua. Aja melo. Apa iyatu ku suruga me ilawi, dua memang pai pigau ku suruga me ilawi. Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak Kepala Desata dengan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Bapak Ibu sekalian, Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara, kami muliakan Babin Kamtibmas, Babinsa, yang kami muliakan Al Ustadz yang bacakan ayat suci Al-Quran, tokoh agamata, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, panitia pelaksana, dan ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siagi-agi biasa makkutana ko aleku Bapak Ibu, makkada, agaro bedana Ustadz Isra Mi'raj dengan Maulid? Saya jawab, iyaku maulu to makanja tappa'na, to sitangnga-sitangnga tappa'na, pabberjama, tanna pabberjama, tatte lao. Iyaku maulu. Makanja tappa'na, maja tappa'na, pabberjama, tanna pabberjama, iyaku maulu, tatte pajokka alena. Nasaba barakka'na memang ero ritalla ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namutanni atau sallam puji to Nabitta. Cuma yang jadi masalah, Iya kupappoji bawammi ibawa, na de' ipasibawai tappa, pekko carana. Tapi iya ku miraja, Bapak Ibu sekalian, memang harus dengan keimanan. Apa iya ku peristiwa Isra wal Mi'raj, na akkalang me mupake, de' nulle lettu. Itu tidak bisa akan sampai. Tapi aga pale ipake iya ku mammiraja, de' gaga laing kecuali tappa pole ri Puang Allahu Ta'ala. Maka iyaro nabacangeng kiro onna ustaz ro, ayat ini dimulai dengan kalimat subhanallah. Melo mabbattuang makkedae, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, de'na genna suwenni. Padahal ya ku hitungan secara normal, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ya ku unta laipake, mesti appa bulang, 2 bulan lao, 2 bulan lisu. Tapi karena Maha Suci Allah, Allah mempertaruhkan Maha Sucinya, melo nasampaikaki Puang Allah Ta'ala, ya ku iya mappaggangka, de'gaga mulle mahalangika. Ya ku Puang Allah Ta'ala mi mappaggangka, mesti maringang maneng sininna anu matanae. Iyanatu nakkada aya'e, "Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu rabbul alamin." Ya ku Puang Allah Ta'ala mappaggangka ko lino, maka mesti de'gaga mulle mahalangi jamaah. Ini hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pale hikmana sehingga Allah memulai dengan kalimat subhanallah? Okko sipabue. Iyaro kan wettunna ibangun masigita, butuhki modala loppo mabbangun masigi. Melo ifakanjaki masigita, mesti butuhki modala. Jadi ibangun masigi, le fakanjaki masigi e, butuhki modala. Dan itu ibadah. Tapi ada ibadah, de'gaga modala'na, maringang tofa laksananya. Ada ibadah, de'gaga modala'na, maringang tofa pelaksanaannya. Ibadah apa? Ibadah mengucapkan subhanallah. Itu ku tappuasanna Puang Allah Ta'ala, de'tu nabutuh modala. De' nassu doiye. Maringang topa. Maringngarrang lao ri Puang Allah Ta'ala tidak butuh modal. Millauki ri Puang Allah Ta'ala tidak butuh modal. Kan engka tellu jancinna Puang Allah Ta'ala. Millauki walekki, sukkuruki kutambai. Ini Bapak Ibu sekalian, muingngarrengnga maladda pamaringngarrang. Jadi ku makkedaki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, de'gaga modala'na, de'ni fakkamajaki. Purana matu maccarama nameki monro millo doang, namo sisabbu illo doangatta metta illo ri Puang Allah Ta'ala, de'gaga to pakkamajaki. Purana matu maccarama meki monro massikkiri, de'gaga fakkamajaki. Dan ternyata dengan kalimat subhanallah inilah salah satu hikmahnya. Yakku Puang Allah Ta'ala memang paggangka, de'gaga mulle bahalangi. Selanjutnya Bapak Ibu, makkedasi aya'na, saya mohon maaf Pak, karena jam ini Pak, jam-jam istirahat. Salah satu sunnah Nabi itu matinro tangasso. Jadi maccarama gaka matu nangka matinro aja namutuddai. Napigau sunnana Nabitta. Tapi nigi-nigi tau pattinroang marengkalinga paccaramang, maderri tu pacakkalufang. Puragani matu kubaca doae, tappa nallupai beppana. Aja ufaringerrangi. Ini Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya makkedasi ayae, "Subhanalladzi asra." Ipajokkai Nabitta, tannia Nabitta jokka. Nabi itu terima beres. Contoh-contoh pabua, jam 9.35 tadi saya tinggalkan rumah, leppangnga ko Alitta jam 10 lewat mattassia. Setelah itu Bapak Ibu, jam 11 lewat baru saya berangkat ke sini. Ini contoh-contoh. Ternyata Engka bere-bere maccio ko kantokku. Luppai onna ko tu yolona masigitae. Bere-berena to tosuloe, pa iya to tosulo ka, siruntui bere-berena to dolangangnge. Makkutana bere-berena to dolangangnge. Bere-bere polonroko iko, makkada pole tosulo. Sianna mula mai. Iyaro onna tette asera liwa kusalai tosulo, leppanga Alitta mattassia, setelah itu baru sa berangkat ke sini. Jadi makkadai iyaro bere-berena to dalangangnge, berarti dena ganna sijang mujokka lamai pole Alitta, makkada de. Makkadai iyaro bere-berena to dalangangnge, pabballiakko iko bere-bere to tosulo. Siga pa iko lattu. Makkadai bere-bere to tosulo, aja mukkadai pabballiang. Iyakku iya jokka pole Alitta lettu dolongangnge, siminggu de'pa kulattu. Tapi nasaba maccio'ka ku kantonna Ustadz Lukman, ampai masigaka lettu. Aggora manengngi bere-bere to dolongangnge, nappai tama akkalangnge, apa ipaccioki. Akko toni Nabitta. Jadi, iyatu Nabitta ipajokka ri Puang Allah Ta'ala dengan satu kendaraan. Setiap tahun ini, Pak, tuli napodakki paccaramae. Iyanatu nakkadana MC-e, hikmah Isra Mi'raj. Yang dimaksud dengan hikmah, ilmu yang mau diulang-ulangi. Apa tidak mungkin, Pak, berubah sejarah? Dena mungkin berubah tahun lalu makkada iyaro kendaraanna Nabitta beda si natappu paccaramae. Tapi dengan satu seragam yang dikendarai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah kendaraan buraq namanya, Bapak Ibu sekalian. Iyaro buraq, Pak, kecepatannya mengalahkan cahaya. Iyaro buraq kecepatannya sangat begitu cepat, Bapak Ibu. Tapi wettunna ipancaji buraq ri Puang Allah Ta'ala, de'na seddimi, begitu banyak. Wettunna ipancaji, mappidato malaikat Jibril yolona iyaro buraqe. Makkeda malaikat Jibril, "Wahai buraq, di antara begitu banyakmu, engka tu matu salah seddimmu yang dikendarai oleh Rasulullah. Engka tu matu salah seddimmu nasakai Nabitta." Purana ro nasampaikan malaikat Jibril, engka ciddi buraq, de'na manyameng anrena, de'na manyameng tinrona, de'na manyameng winunna, nasaba magai, de'na paja tuli millo doang ri Puang Allah Ta'ala, massikkiri ri Puang Allah Ta'ala, massalawa lo Nabitta, "E Puang, iyaro natappuero onna malaikat Jibril, mudah-mudahan iyana matu nasakai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka tibalah Asra, tibalah diperjalankan Rasulullah. Di saat itu malaikat Jibril nita ero ciddi buraq madoko. Magi na madoko? Nasaba tammanyameng anrena. Makkutana malaikat Jibril, "Magi madoko buraq? De'mu pada sibawammu laingnge?" Makkedai, "Wettunna taumumka ya Jibril, makkeda engka matu nasakai Nabitta. Di saat itu de'na manyameng tinroku anreku, nasaba de'ku paja millo doang ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan iya kasi nasakai Nabitta." Makkeda Jibril, "Idi'na terpilih nasakai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tadi'na malasai, tapi wettu terpilih isakekko Nabitta, tappa sea silalona, nasaba magai pappujinna lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Melo mabbattua pabu, iyaku meloki salama ko lino, accori salamae. Iyaku meloki salama ko lino, accori salamae. Iyaro kan Nabitta ipasompa ri Puang Allah Ta'ala. Nabitta ipasompa ri Puang Allah Ta'ala, yalengngi ole-ole sempajang. Iyaku akkalang ipake, iyaku engka pasompa lisu, na mega ole-ole nalli, na de' mujampangi ole-olena, mapeddi-peddi nyawana pasompae. Iko engka pasompa lisu na mega ole-ole nalli, na de' mujampangi ole-olena, mapeddi-peddi nyawana. Pekko toni cara, pekkoni ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta, Bapak Ibu, yalengngi pakkakkasa ri Puang Allah Ta'ala. Nabitta yalengngi ole-ole ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaku de'ni laksanakan iyaro ole-ole nala Nabitta, pekko toni perasaanna Nabitta. Maka ini menjadi petunjuk. Iyaku meloki salama, accori salamae. na degaga kaminang salama kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro salama namo Nabitta ritallai sempajang. Saya sering sampaikan ini, makkedae, iyaro ku itangngai matahari, Pak. Coba kalau kita pandang matahari nanti kalau kita keluar, mesti napaddanra pakkitatta. Yaku mutangnga si lampue, de'na ganna simanne mutangnga i lampue napaddanra pakkitatta. Berarti mesti makkedaki, "Bah, su apa lampue? Napaddanra ba pakkitae." Su apa mataharie, napaddanra ba pakkitae. Su apa bulangnge, napaddanra ba pakkitae. Ternyata, Bapak Ibu, engka mopa sua yase'na iya tellue. Kan ikutane paggalungnge. Paggalung. Aga mupake massulo maggalung? Makkeda paggalungnge, sua'na mataharie. Yaku sua'na mataharie mupake maggalung, cakkalupaki tu. Apa nangka, Ustaz? Apa engka mopa paggalung, sua'pa mataharie, massulo no pitaunna, tapi engka mopa paggalung, de' nissebbedakengngi pitaunna nekia pitaunna tauwe. Ikutane pappangempang, kada apa mupake mappangempang? Makkeda coronna bulang. Yaku coronna bulangnge mupake mappangempang, cakkalupa mopaki. Sua'pa bulangnge, massulo no pangempanna, tapi engka mopa pappangempang, de' nissebbedakengngi balla-balla'na, nekia balla-balla'na tauwe. Ikutane pakkantoro'e, makkeda sua'na apai mupake massulo, makkeda pakkantoro'e, sua'na lampue. Yaku sua'na lampue tapake massulo ilaleng kantorota, cakkalupa mopaki. Apa engka mopa pakkantoro, sua'pa lampue, massulo no mejanna, tapi engka mopa de' nissebbedakengngi tanda tanganna, nekia tanda tanganna tauwe. Tapi aga pale ipake massulo lettu makkukue? De' gaga ipake massulo supaya salamaki, kecuali Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro nakelo-keloang ibu-ibu majelis taklimme. Yaku de' tamatappa, Pak, engkalingai. Ayo, Bu. Anta syamsun an, ada datang ini. Ulangi jolo, ulangi jolo. Ya, semangat ya. Ya, ini empat contoh cakkaruddu. Bengka-bengka jo timu tabu ya. Abata, anta syamsun an badar, anta nurun fau. Ah, iyaro teppu. Anta syamsun, anta badarun. Cahaya Nabi bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi bagaikan cahaya bulan. Yatu matu ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala, Pak. Engka ritalla padang mahsyar, sijakka ulutta pole mataharie, yaku akkala mupake mesti manguki. Tapi engka matu tau pade narasakangi pallana, nasaba magai massui cahayae pole ri iwata, massui cahayae pole ri tappana, de' gaga lain kecuali Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya Asra, yaku me salama perjalanatta, accio ri salamae. Lanjut. Makkedasi, "Asra bi abdihi," telah diperjalankan hamba, ata, ipajokka ri Puang Allah Ta'ala. Engka mappuada makkedae, iyaro wettunna ipammiraja Nabitta, monro watakkalena nyawana luttu. Naku nyawanami luttu Nabitta, berarti sale ayae. Yaku nyawa luttu, berarti makkeda ayae, "Subhanalladzi asra bi ruhi." Apa nyawana luttu? Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bi abdihi," ata. Iyaro yaseng ata tau. Na iyaro yaseng tau dua nappunnai. Yasengnge tau engka nyawana, engka watakkalena. Ipassiddi tau. Tapi ku nyawa bawang, nyawami bawang, de'pa to kada tau. Yaku watakkale bawang, na de'gaga nyawana, de'to to makkada tau. Ka biasa tu pabu napodakki tauwe, yaku nyawa luttu-luttu yase ulutta, biasa makkadaki bombo. Tapi yaku watakkale uruntu ri pangempangnge, ri galungnge, na de'gaga na nyawana, makkada tauwe tau mate. Jadi yaku engka to dolangang, Naseng tau alena, naseng tau alena, naseng selleng alena, na de' namassempajang, le barakat tau mate jokka yase'na tanae, Bapak Ibu sekalian. Iya kuangka tau dolangang, naseng tau alena, naseng selleng alena, na de' nassempajang, le ibarakang nyawa luttu-luttu ilaleng kampotta dolangangnge, Bapak Ibu. Jadi wi amadigi yasengnge ata, mesti degaga wedding puataki kecuali Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu yobbi Nabitta ata, nasaba lulusi Nabitta. Apa iyatu ku makkeda toe ata, le yujipa, le yujipa. Le yujipa. Iyanatu nakkeda ayat, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaku muasengngi alemu mateppa, kuujiki. Jadi ku muasengngi alemu mateppa, lo yujiki." Makana tu engka passempajang, de' namapaja mapeddi uttu'na. Tapi engka to de' nengka nassempajang, de' nengka namalasa. Aja lalo me makkeda, "Boy, maladde imasei anu." Padahal de' nengka nassempajang. Nengka ro yanu passempajang nasi mapeddi-peddina uttu'na. Yaku to madodo tappa'na mupodakko atu pakkido-kido tulunna, cocok, cocok, cocok. Tapi ko to passempajang mupodakko atu, mattiling-tiling. Pekko carana me imasena de' nengka napigau parentana Puang Allah Ta'ala. Pak, iyaro pammasewe le ikodo-kodoppi nappa mabbuanno. Napekko carani masei anu na de' nengka nakodong. Apa pakkodonna pammasewe termasuk sempajang. Nakkeda, napakita je ustaz, pakita. Iya wettunna engka angingnge pole, luttu pangata'na passempajangnge, de' nakedo-kedo bolana. Palisu ri olonnang aya'ero. Yaku muasengngi alemu matappa, le yujiko tu. Luttu pangata'mu. Napassempajakki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kuujiwi, melo kupenre kelasna. Apa iyatu ku to makanja tappa'na, le penre, le penre kelasna. Kamakkue pae. Iyatu tappa'e maddupa-dupang. Yaku tappa'na malaika'e, de' nengka nammenre, de'to nengka nanno. Jadi ku malaika lo kanan, lo kanan, isuro lo kiri, lo kiri. Iyatosi ku tappa'na para nabi dan rasul, Bapak Ibu sekalian, tappa'na para nabi dan rasul, de' nengka nanno, tapi simenre-menre'na ku tappa para nabi dan rasul. Makanya itu para nabi dan rasul semakin diuji, semakin dekat. Semakin diuji, semakin meminta kepada Allah. Iki mite contohna. Nabi Yunus, Bu. Yamma ekko balewe, de' nianre. Yamma ekko balewe Nabi Yunus. Ilalang wattanna balewe. Berarti tallu ujianna Nabi Yunus. Gelap perut ikan, gelapnya malam, gelapnya lautan. Tapi wettunna ro yamma Nabi Yunus, de' naputus asa. Tapi semakin meminta kepada Allah melalui istighfarnya. La ilaha illa anta subhanaka zalimin. Nabi Ayub, le yuji to ri Puang Allah Ta'ala, waramparanna cappu, 14 ana'na mate. Yalengngi lasa Nabi Ayub. Iparigande Nabi Ayub. Eh Ayub, melo mopoga sompa Puang Allah Ta'alamu? Cappuni waramparammu. Napenre limanna Nabi Ayub. Sukkuruka apa pura mega waramparakku. Melo mopoga sompa Puang Allah Ta'alamu Ayub? 14 anakmu ipamate manang. Sukkuruka maraja apa pura nappunna wija-wija. Eh Ayub, melo mopoga sompa Puang Allah Ta'alamu? Engka tu lasa ilaleng watakkalemu, samanna mena cappuki watakkalemu. Makkeda Nabi Ayub, mappulo-pulo taungnga pura madising, sukkuruka maraja apa puraka madising. Cuma dua kuillau ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo napalasai kasi atikku, aja lalo kasi napalasai timukku, yaku timukku na atikku malasa, pekkuni caraku tappui asanna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, yaku makkedaki hamba, yang dimaksud dengan hamba mesti diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Makkedasi ayae, "Bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Jadi, iyaro Nabitta, Pak, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, setengana 3 ipaja bua, de nalattu assara. Jadi ku de naganna setengana 3 nacauki kabbi mukka. Manyameng moja itu ya. Tana to sipassae. Ya ku cau na ku makkubanna ku, aja na mugora. Ya. Jadi iyaro Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Engkasi pakkutana, magasi naro Nabitta nibawa silo Masjidil Aqsa? Magani nipallampu Masjidil Haram sampai Sidratul Muntaha? Makanya arti Isra Mi'raj itu kan dua kata yang berbeda. Isra Mi'raj, dua kata yang berbeda tapi makna sama. Isra perjalanan, Mi'raj perjalanan juga. Cuman Isra perjalanan ke samping, Mi'raj perjalanan ke atas. Jadi iyanatu Nabitta ipalesse jolo lao Masjidil Aqsa. Aga battuanna ero? Aja na kujelaskan ki ero makkeda wattunna Nabitta ipajokka engka naruntu, makkunrai engka naruntu. Ya banna ro langsung intinna. Hikmana Bapak Ibu, yaku melo mabbarakka barakka'na sempajangnge. Meloki lebih khusyuk massempajang. Melo matanre derajatna sempajatta, maka mulailah salatta dari masjid ke masjid. Dari masjid ke masjid. Battuanna ya dari masjid ke masjid, tanna to yaro. Ampangkagasi matu massempajang assarai okko dolangangnge. Massempajang magaribi ko Pare-Pare. Massempajang ise ko Barru. Massempajang subui okko Pangkep. Lisu bolana, ele mani nalisu. Makkeda benena, "Polonroko pale suanni." Makkeda dari masjid ke masjid. Tanna to ero. Tapi yang masuknya di sini, Bapak Ibu, maccarita-caritaki, Bu, yolo bolata, tama lorongnge, tappa engka ciddi coppa. Tolona jo massempajang lorong. Lo naki massempajang lorong. Poleta massempajang lorong, ilanjusi caritae. Tamasi assarae, lokisi masigie. Iyanaro yaseng dari cerita ke masjid, masjid ke cerita. Apa engka memang carita degaga cappuna. Oh, ini umma apa? Iyanatu ampai pakuangka masigi yonroi mabberjama, naku mabbanni pukatte, pajeni jolo maccarita monri. Pajeni jolo. Kan umat Islam dianjurkan itu, Pak, yaku mabbangngi pappukatte, siapapun azan, apa yang disebut oleh muazin, maka ikuti. Cuman dua yang tidak sama bacaannya yang diikuti. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Ya tosi ku subui, "As-salatu khairum minan naum, sadaqta wa bararta." Jadi ku mabbangngi pukatte, oh, kanja patu yang kalinga ku maccotoki monri. Yang penting aja to mulago. Kadege pukatte, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kada to ku monri, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Coba bapak-bapak diam, ibu-ibu ikuti ka, Bu, ah. Accori ka, Bu, ah, tapi aja na talago, ah. Jawab, jawab, jawab azanku, Bu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulla-ulla matanna. Accori, Bu, meki mita contona, engkalingai, bapak-bapak e. Ikuti kapana, jawab azanku, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, keluar. Coba, Ibu, ulang, ulang, ulang. Kade Ibu, oh, kuaro pale. Ah, Ibu, ikuti, Bu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, nyamanna matu kurang malangi na kuaro. Pokokna kurang malangi matu pakkuero. Aja na tuli jalangkote, pisang ijo mempasikatta. Hayya 'alas shalah, mapassi ladde-ladde nunang apa nih anu patu di ladanna menjadi wah. Tapi ikuti, Babu. Itulah yang masuk dari masjid ke masjid. Saya mohon maaf, Pak. Saya tidak pernah katakan, Pak, dimanapun saya ceramah, ya ku massempajang ki ri bolata, de nassa, tetap sah. Tapi kenapa kita berjamaah? Nasaba iyaro me isappa barakka'na berjamaah. Iyaro me isappa derajatna berjamaah. Walaupun sah sempajatta ri bolata. Apa iyatu, mohon maaf, Pak, iyatu kokkoki masigi, yakin pasti. Mesti tu, ya, mesti akan mendekati khusyuk. Walaupun khusyuk itu nanti diistiqomahkan. Paliwa tu rajinna riasengnge khusyuk. Ali bin Abi Thalib, Pak, ijillo ko Nabitta, "Ya Ali, assempajakko dua raka'a, kalau khusyukko massempajang Ali, alai surubakku seddi." Oh, massempajang Ali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebelumna massalamualaikum Ali, tappa ningngarrangi surubangnge makkeda, "Ijoe matu mekko ala." Assalamualaikum. Makkutana Nabitta, silalona pura massalamualaikum Ali, tappa kada Nabitta, "Ali, warna aga mupoji?" Tappa coppa kada, "Ijoe." Makkeda Nabitta, "De muhusu." Itu, Pak. Makana tu, mohon maaf. Iyaro onna Bapak Ibu ustazta wattuna pura imang sempajang Jumat. Assalamualaikum, assalamualaikum. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, ala kulli syai'in qadir. Astaghfirullah, astaghfirullah. Magi nama istighfar, magi nama sikkiri sebelum tamillo doang. Aja gammai wattutta massempajang onna sobbo-sobboi paringngerratta. Maka itempele i sikkiri, itempele istighfar. Apa engka tu to massempajang, pa massempajang nasappa tu doi'na. Allahu Akbar, anrona 50 ero. Allahu Akbar, oh, 15 kolla bensing. Allahu Akbar, 35 anroi. Lattu assalamualaikum, Pak, tuli doi'na nasappa. Makana, Pak, mengistighfar ki jolo. Massubhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Le tempele, tempele ro onnang. Sobbo-sobbo'na paringngerratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi aja tuli melo kena pariganda pabua. Aja melo. Apa iya tu ku suruga me ilawi, dua memang pai pigau ku suruga me ilawi. Yang pertama, mangingi memang petona jaji. Ya ku suruga me talawi, mesti makkareso memang petona jaji. Ampai tu engka bali bolata, de napaja mangingi lo massempajang. Engka tu bali bolata, de napaja makkareso lo massempajang. Jadi, ya kuangka bali bola, de napaja makkareso lo massempajang, aja si mugorai. Aja mo muliwa, muliwa ge suruga. Gilingi, Pak, gilingi. Makkada, "Alhamdulillah sappo, ya kukuliwangi, mudapi moga iko." Ini Bapak Ibu. Kangka tu tau patuli mappariganda supaya engka nasibadde nassempajang. Ah, de je tu napada sempajakku ya puimanga. Kenapa yaseng? Iyaro iya pole yase na bulu e tarima sempajang. Kuruntu lise'na. Au, nakkadana, iya sisana tu aku sappa to tu. Makkeda ri asempajakku anggota, namo de kusalai onroakku, pura tona massempajang. Makkeda Pak Guru sisenga, iya sisana tu aku sappa itu. Makkeda, kada sempajang apa? Kada sempajang appai sulapa. Itappumi bawang, api tottong, angin ruku, wae suju, tanah tudang, kun fayakun. Oh, sempajang kuttu. Saya mohon maaf, Pak, mohon maaf. Walaupun ada yang sering sampaikan makkeda lise'na iyaro sempajangnge, wedding jaji, Pak. Tapi itara lisu, pekko carana memang lise, ya kuda koli'na. Alaki gare barra dua karau matu, Bu. Barra dua karau. Maddempareng tangngana galungnge. Apa iya tu yaseng barra lise? Yaku barra maddempareng, degaga koli'na, 2 taung mutajeng ko galungnge, de natuo. Apa lise? Iyana riaseng tappa meko lise, na de mulo koli'na. Akko tuli sempajangnge. Jadi aja tuli me nakanna pariganda. Aga koli'na sempajangnge? Pertama, majjenne patauwe najaji. Namuso Allah, yako de majjenne, de najaji. Makkeda Pak Desa, dua sabung kupake dio. Masa depa ku mapaccing? Namo dua sabung pake dio, tatta mapaccikki. Tapi ku meke massempajang, mesti mapaccing sara pa tu najaji. Itu Bapak Ibu sekalian. Namo dua sabung pake dio, ku de majjenne. Iyaro jenne paccing sarana. Jadi mesti majjenne patauwe. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, koli'na sempajangnge mesti maringngarra patauwe. Apa me mutappu ko de maringngarreng? Apa melo muniaka ko de maringngarreng? Maringngarreng pa tauwe, oh, lorongnge, berarti tappu ko nia makkada lorong. Apa yaku de to menga, Pak, yaku maboki, aga me mutappu ri niae? Mesti makanja pa paringngarrangnge, koli'na iyaro sempajangnge. Yang ketiga, koli'na sempajangnge mesti engka bacana. Aga bacana koli'na sempajangnge? Ibaca pa Al-Fatihah. Ibaca pa Al-Fatihah. Makana khusus ibu-ibu, yaku engka ana'ta mabiccu, idi lallungngi mapala iyaro surah Al-Fatihah, aja na guru pangajinna. Magi na idi, Ustaz? Supaya ku massempajangngi ana'ta nabaca Al-Fatihah, runtu toki appalang. Apa idi lallungngi na napala Al-Fatihah. Makana tu biasa lipoda Pak Imam, aja na mupanre tammai anana Ibu Imang, ku de'pa natamma. Nappa ikkara tallu, tappa me nipanre tamma. Kada pekko carana, kada engka carana Pu Imang. Kada apa carana? Palari Pu Imang. Gangkanna ipanre tamma, dua saping appa bembe. Onro riona pa. Panre tamma, Pu Imang lari appona monro. Tu isseng mia sa Pu Imang lari appona monro, Pu Imang si mangaji-ngajina, appona si mangale-ngalena. Aja na jolo, Pak. Jadi, pertama yang disuruh dihafal itu anata dalam Al-Quran adalah surah Al-Fatihah. Itu mesti dibaca itu. Mesti dibaca ro, Pak. Mohon maaf, taddampeng maraja. Saya kerja di KUA, Pak, mohon maaf. Saya kerja di KUA. Setiap calon pengantin itu, Pak, saya dengarkan, setiap calon pengantin yang dicatting itu kursus cepat, minimal empat pertanyaannya, Pak Penghulu. Pertama, massempajang mokiga tappa me botting? Engka to calon botting kada iye. Bau, onro lassinna rupa janna na masiga pertanyaangnge. Makkadasi penghulue, biasa moki mabberjama okko kampotta? Kada iye. Siaga pale pintunna masigi'mu? Lima. Wow. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, yang kedua, macca moki mangaji tappa me botting? Iye, pura kai panre tamma. Panre tamma bukan jaminan. Karena ada orang tua pasala pahang. Purana napatanre tamma appona anakna, de'na nasuro mangaji, apakah de purani tamma. Padahal panre tamma itu hanya hadiah. Makkada, "Maddupani mangaji anakku, maddupani anakku si 30 juz nabaca Akorang." Maka dihadiahkan, Bapak Ibu, bentuk syukurta, bentuk cintata kepada Al-Quran, legereka bembe, legereka saping, tapi de'na purani panre tamma selesai membaca Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Ada yang lebih parah, Pak, calon pengantin. Macca moki masyahada tappa me botting? Iye. Engka to tu calon botting, Pak, de' napala judulna, napala lise'na. Kada asyahadaki gare jolo yang kalingai. Aga nafau? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nakkadana pengulue, salawa iye tu. Aga tosi napau? Berubah niga pale, Pak Haji? De'na berubah, iko mettomi de' muafalai. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Maka koli'na sempajangnge mesti dibaca Al-Fatihah. Yang keempat, koli'na sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, mesti engka kedo-kedona. Aga kedo-kedona sempajangnge? Tottong, ruku, suju, tudang, Bapak Ibu sekalian. Yaro onna ropa okkomi pangka'na de' nasale onroanna, nakkada pura na massempajang, mohon maaf. Koli'na sempajangnge tottong, tudang, ruku, tottong, ruku, suju, tudang, Bapak Ibu sekalian. Makana ku de' niulle tottongnge, engka tu saudara-saudarata, Bapak Ibu, makkaderai. Yaku de'na niulle kasi tudangnge. Ada orang saudara-saudarata, Pak, massempajang liu, Bapak Ibu sekalian. Jadi degaga tu alasan ku sempajang. Engka apo silessuratta, Pak, issinnami mapaddi, de' sinalo majjuma. Made mulo majjuma, mapaddi sikku. Natanentui ko baca katobbae. Masih tu malalasa natanentui ko baca ero sumbangan. Jadi makkeda bali bolana, berarti detto massempajang ko bolamu. Kaga wadisi. Nah, padahal panamu mapaddisse massempajang to tauwe, Pak, Bu. Saya kan sering sampaikan biasa, Pak, kalau masuk at-tasia di kampotta. Awwalu ma yuhasabu abdul yaumal qiyamati as-salah. Yaku purani ilamma matu ri kibburue, Pak, Bu, engkanitu malaika e makkutana lao ri aleta Mungkar wa Nakir. De'gaga pakkutanana kecuali sempajang. Niga puammu? Yaku marepe yakkalimatta makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Oh, magampa jawabanna. Jadi engka tu matu to dolangeng pa ikutanai, "Niga puammu?" "Allahu Akbar." Malessi limanna. Magi na malessi limanna? Apa tuli natajangi wattunna sempajang. Ka duami wattu tuli tajang ko dolangengnge. Duami wattu tuli tajang. Wattunna sempajangnge, wattunna mateta. Iyamiro. Puraki massempajang Juma, itajassi, itoyu mungkang. Puraki massempajang Asra, itajassi. Anro me mate to dolongangnge kutannia wattu sempajang. Anro to me mate to dolongangnge, Pak, kutannia ri pakkalawanganna sempajangnge. Sianna na mate anu pas massempajang Juma tauwe. Sianna na mate anu tette 2 tangasso, berarti pakkalawanganna lorongnge tamassara. Ini Bapak Ibu. Jadi dua mi tuli wattu itajang, wattu sempajang, wattu amatengang. Iyana, Pak, sempajangnge, mohon maaf, taddampengeng kamaraja, de'na mappattajang tu. Puraku ronna makkatobba, kamai gurutta Pukatte, Pak Bendarata. Puraku makkatobba mesti kama. Tidak mungkin engka gora makkada, "Jolo mukama." Tajang maneng jolo tauwe. De'na tajakki, Bapak Ibu sekalian. Maka ini, Pak, mesti yakkaresoppa tu ritallai sempajang. Biasa engka kutanai ka, "Ustaz, tega kaminang matana mupigau sempajang lima wattu?" Iya sikkutanai, ka iya jolo makkutana. "Tega kaminang matana iko musedding?" Makkedai, "De'gaga laing, Ustaz, kecuali subuh." Makkedai, "Idi, Ustaz?" Upodangngi makkeda, "Apo iya lima wattu matana maneng." Yaku makkedaki matana maneng, berarti de'gaga, Bapak Ibu, le pandang enteng. Ini mohon maaf, Bapak Ibu sekalian. Walaupun di waktu subuh, Pak, memang waktu istirahat. Na okko toni tu waktu subuh liwa tanrena appalanna. Nappa sempajang dua rakaat mupigau sebelumna sempajang subuh, Pak. Dunia dan isinya milik kita semua. Yasengnge dunia dan seisinya, engka manenni koro. Bapak Ibu sekalian. Jadi ini mohon maaf. Jadi de' tu nawedding, Pak, yaccule-culei ritallai sempajang. Aja tuli meki nakanna pariganda. Ah, ita topi seni ita. Muita tu. Namo de' mupodangi tauwe. Engka apa je makkeda, "Ah, iyanu lagi, Ustaz, matoa mani na massempajang." Sukkuru iyanu, apa matoa na me massempajang. Mudapi moga lemu matoa. Ah, iyanu lagi matoa mani na tama sigi. Sukkuru ladde iyanu. Apa matoa na me tama sigi. Yang jadi pertanyaan, idapi moga aleta matoa na meki pada iyaro. Apa benneng engka je talloki ri linroe, di talloki ri linroe, makkeda 60 tahun meninggal dunia, ammali-maliko. Iyapa mumenga kumi 60 tahun. Tapi degaga tarroki iyaro. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mohon maaf taddampengeng kamaraja. Yang paling terakhir Bapak Ibu saya sampaikan kepada kita. De'gaga onroanna ipallise sempajangnge kecuali ri pakkalawanganna. Akkeda Luqmanul Hakim, "Anakku, sappako onroakko lino na, yaku me mupaddua Puang Allah Ta'ala, ya de'ni itako Puang Allah Ta'ala." Makkeda anakna Luqmanul Hakim, "De'gaga lalanna ipaddua Puang Allah Ta'ala, Ambo, nasaba de'gaga onroakko lino de' nitaki Puang Allah Ta'ala." Itu pertama. Artina, massempajakki Puang Allah Ta'ala isompa, iyanaro yaseng mappasseddi. Tapi kuangka to massempajang millau toi ri batue, iyanaro yaseng mappaddua. Di, tapi engka tu tau pa mappassiddi, tegi asa mappassiddi, de' nassempajang, tapi okko tarumi batue millau, iyanaro yaseng mappassiddi. Imo mamma Bapak Ibu. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Luqmanul Hakim, "Sappako onrokko lino na, yaku me mupaddua Puang Allah Ta'ala." Iyaro kan sebelumna engka sempajangnge, pusa maneng mopi tauwe. Pekko je carata millau iye. Makana engka tau pabbiasa ro millau ko batue papusai, anroki millau iye. Engka millau ko pohongnge, engka tau pakupure massangking, natette-tette iyaro ajue ro, sehingga terlahir namanya mappadendang, marema-remai, supaya nitai Puang Allah Ta'ala, nitai Puang Allah, ita ka Puangnge, sukkuruka e. Tapi ternyata engkana onroatta Bapak Ibu, Onroatta massukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala, engkata massempajang, Bapak Ibu sekalian. Biasa tu kusampaikan, beda tu alhamdulillah, beda sukkuru. Oh, engka to tu ikutanai, magamo tu asemu, alhamdulillah, wa syukurillah, 50 karung. Oh. Engka to ikutanai, magamo tu asemu, 20 mi karung, alhamdulillah wa syukurillah. Engka tau paliwa ompa'na, alhamdulillah wa syukurillah, 50 karung, tapi de' nassempajang. Berarti tania to sukkuru iye. To alhamdulillah mi. Apa iyatu yasengnge to sukkuru, ipakedo lanro alewe, pigau parentana Puang Allah Ta'ala. Ingerreng je gare pa, ingerreng gare pa e. Tania pagguruki, tomatoatta pagguruki rumai. Akkani tomatoatta, anakku, yaku menre dalle'mu na, sujud sukkuruko. Engkaga pale tomatoa mappaguru, anakku, yaku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ko. Aga pale napau, sujud sukkuru. Jadi kutuli massempajang lemmuki, massempajang lemmuki, iyanatu yaseng to sukkuru. Jadi kupuraki menre dalleta, na massempajakki, iyana yaseng to sukkuru, Bapak Ibu sekalian. Magai pale iyanu, Ustaz, passempajang, tapi 20 mi karung. Iyanu de' nengka nassempajang, 50 karung. To salah pato pa iye. Berarti de' nipoji ka iya. Ah, akkuasi caritanna e. Dua ana, ciddi pacobi-cobi, ciddi masuro. Melo lo massikola masuroe, umma, yalai doli massabu, apa masuroi. Tappa me maju lo pacobi-cobi. Nappa me maju, menre memang tu pakkanda tota. Maju kiko. Yaku doi tappa luppa bawang, itu kere. Yaku doi tappa luppa bawang. Pada toni ero. Yaku lino tappa luppa bawang. Tapi ku Puang Allah Ta'ala marobbi liwa tanana. Majuko, majuko. Makkadero, de' to maju, de' turun to doi. Majuki, leppasangki pakandatto. Terpaksa napabberang ulunna. Illeppasang pakandatto, yale doi massabbu. Makkada bali bolana, "He, salako tu, salako. Mapa de' mukandatto pertama e?" De' nikandatto ero pamasuroi. Apa ero paccobi-cobi? Makkadasi bali bolana, "Magi mualengngi doi 5000 ku paccobi-cobi?" Makkadai, "Namo pekko paccobi-cobinna, tatta wale doi 5000, apa anakku yaro." Ita kira kita be. Magani seandainya makkada Puang Allah Ta'ala, "Oh malaika, iyaro ko dolangangnge panoi mataharikku, tapi yaku engka to dolangeng de' nassempajang, aja mualengngi cahaya matahari." Oh, sessa pa maddompeng. Patanra sise pa to de' nassempajang ko dolangangnge. Kamapa na mapattaro? Kan to de' nassempajang ro. Tapi ngareng pae. Massempajang de' nassempajang, iruntu maneng mataharie. Waddi jaji 50 karung naruntu yanu, de' nangka nassempajang, tapi silolong pakkandatto'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Jadi aja na tuli cemburu, aja na mucemburu. Ya, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu, sebagai kesimpulan, marilah kita hadir dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lise-liseki masigita, Pak. Roa-roaki barjamaahta, Bapak Ibu sekalian. Apalah gunanya cantik masjid, cantik bangunan masjid, kalau lise'na, Pak, makurang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu kume mite kanja'na kampongnge pada desa, dua maladda takitai. Lise'na masigie, niakia paccinna kiburu'e, Bapak Ibu sekalian. Yaku lise masigi marakka, niakia kiburu kabo, taddampai kamaraja, Pak, menjadi pertanyaan di dalam situ, Bapak Ibu sekalian. Tapi ku masigi maroa, mapaccing kiburu, maka perhatian agama orang di dalam kampung itu sangat luar biasa, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, doa yang dipanjatkan tadi oleh Ustazta waktu sudah salat subuh, sudah salat Jumat tadi, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." De' gaga, Pak, Bu, icita-citakan sampai hari ini, kecuali melo manekki dapi uleng Ramalangnge. Bulan Ramadan, bulan yang ditunggu. Ketika diumumkan nanti oleh Menteri Agama tanggal 17, ditetapkan puasa pertama, tarwih pertama, engka tu tau pammitti uwai matanna. Magi na mitti uwai matanna? Yang pertama, karena ia bahagia nadapi mui kasi uleng Ramalangnge, nadapi mui kasi uleng Ramalangnge. Siapa yang bergembira menanti bulan suci Ramadan, maka termasuk terhindar jasadnya dari api neraka. Tapi gembira seperti apa? Iyami ku gembira nasaba beppa, tannia ero dimaksud, Bapak Ibu sekalian. Tapi gembira yang dimaksud, makkeda idapisi uleng Ramalangnge, dilipatgandakan segala ibadata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebelum memasuki bulan suci Ramadan, Bapak Ibu, saya sampaikan tadi di khutbah Jumat, maladdai sappai rona duedi, fakir miskin dengan anak yatim piatu, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. E Fuang, yaro depa kasi namassempajang, engkata penuh hidayata, nanapigau ini ritallai sempajang. Tapi Ibu, Pak, yaku engka tau de nangka nalo masigie, na engkani matu ku assara ilo masigie, engkani matu ku subui, de nangka nalo masigie, tapi nappanna lo masigie, yaro idi pabbarajama mettae aja simaselang. Pangka toji tu pabbarajama metta tappa sibici si. Mapero? Mapai? Engka si coppa, he, melo lo umroh. Aja napa. Na iye masigi, pa tana masigi na Puimang, tana to masigi na Padesa, masigi na mana to dalangangnge iye. Masigi na mana umma'na Nabitta iye. Jadi ya kuangka to baru nappanna lo masigi e, ajebani tammitai, aja na musibici. Apo namotu tannia alena musibiciki, tatte tersinggung. Tatte tersinggung. Jadi ajebani tammitai. Iyapai matu ku saliweng masigi tappa kade, kada we anggota. Anro ku pale onnang. Kade sudu-sudu ka. Kada yanu, ai sudu toi, pada yali sudu supaya de natabbali masigie. Acoco toi iyaro. Ini Bapak Ibu sekalian, akko toro idu ibu-ibu e, aja musale onrotta matu, Bu. Tappu asanna lakketta ko tu. Tappu asanna lakketta, ya kongka mopa lakketta de nassempajang. Ya kongka mopa beneta de nassempajang, tappu asanna. Aja tuli me'na kanna pariganda, makkade, namoje tokkoki bolata sato sempajangnge. Memang sah, tapi yang kita cari adalah keberkahan. Makanya ada yang terjadi, Pak. Ada bapak-bapak, dena nalo melo masigie, apa engka tona napala. Cuma yang jadi masalah, kuluwallami napala. Yang lebih parahnya, Pak, yang lebih parahnya, Qul ya al-kafirun, yaku de nangka mudarasai, namuala panguppui, biasa de namelattu. Engka botting paru tappa isuro mancaji imang. Tappa al-kafirun nala, qul ya, de namelattu. Tapputara mattarru. Wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abadtu, wala ana abidun ma abadtu, wala antum, makereng-kereng matuanna. Matuanna sambungi. Lakom! Tassela botting parue, paigarrai. Tassela cakkitta, lanya hafalanna, lesse sala. Lakum dinukum waladdallin. Lisu pema Al-Fatihah. Tapi yakko koki masigi pa alhamdulillah. Dua anakna paimaro onna pa pangapala Quran manengngi. Yang pertama, sholat Jumat. Yang kedua, Pak, alena mangaji. Semua 30 juz, Bapak Ibu. Ini mohon maaf. Jadi, itu ku engka anak-anak, Pak, ilalang kampotta, na menre-menre ni karirna, aja kasi mupasampungi. Ya pale kutassalai, patudangi nampa guru, Bapak Ibu sekalian. Ya ku engka to mabbang, nappana mabbang, tappa sisapi ibanna, aja mupabbicawai. Tapi patudangi nappa mupodang, makkade sisapi tu onnang. Apa engka toji tu tau Pak Desa, maccami mapprotes, dan usah mappacocok. Na iyana tu jama-jamang mappasala liwa gampanna. Anu pa gampanna itu mappasalae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yanu si mabbang, iko napelo mabbang. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, mohon maaf. Jadi, oh pabbang, aja lalo mupaja mabbang. Nigi-nigi to mabbang, najokka to lo masigi'e, runtu pahala passempajangnge, pabbangnge runtu to pahala. Nigi-nigi to pabbang, ibanguang matu bola ilaleng suruga. De'gaga sandala naruntu Nabitta ilaleng suruga cappe-cappe, kecuali sandala'na pabbangnge ritalla Bilal bin Rabah. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Bapak Ibu, kampunta dolangangnge, Bapak Ibu sekalian, insya Allah napanokkangi barakka pammase pole ri Puang Allahu Ta'ala. Engkata maccio ko pemerintata sebagai ambo kampotta, engkata maccio ko imatta sebagai ambo kampotta sebagai agama. Mudah-mudahan, Bapak Ibu, Allah menurunkan pammase hidayah dan insya Allah kampotta iye agi-agi natana to dalangangnge colli-colli pammase bua-bua barakka pole ri Puang Allahu Ta'ala. Seperti yang diamanahkan tadi, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya duduk, Pak, supaya kita lebih ikhlas dan lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum doa, ayo kita sama-sama beristighfar, berzikir kepada Allah. Mudah-mudahan dengan istighfarta kita kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal bar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal. Subhanallah walhamdulillah wala. Wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala. Wallahu akbar. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, sallallahu alaihi. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami bermajelis, ya Allah. Walaupun Isra wal Mi'raj yang kami adakan hari ini, ya Allah, di bulan Sya'ban-Mu, tapi cinta kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada hentinya. Ya Allah, kami umat yang tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk di samping Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang cinta, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Ya Allah, tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami ketika nanti di hari kemudian Rasulullah menjumpai kami. Rasulullah mengantar kami sampai ke telaganya, telaga Al-Kautsar. Siapa yang meminum telaga Al-Kautsar, maka tidak akan merasakan haus sampainya masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada manusia yang paling sibuk nanti di hari kemudian Allah. Ketika semua manusia dibangkitkan di hari kemudian Allah, ada satu manusia yang terus berlari dan berteriak, "Ya Jibril, aina ummati? Aina ummatku Jibril? Ummatku Jibril, ummatku Jibril." Perjumpakan diriku dengan umatku Jibril. Siapa dia? Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami mengangkat kedua tangan kami, ya Allah. Mungkin di antara kami yang hadir pada hari ini masih ada suamita, masih ada istrita, anakta, cucuta, de'pa kasi nassempajang, e Puang. Tapanoi hidayata iye essoe, Puang. Tapanoi barakkata iye essoe Puang, tapanoi pammaseta iye essoe Puang, sehingga nakanna manengngi sininna iya de'pa nassempajangnge Puang, napigau'i parentata ritallai sempajang. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu kami, ya Allah. Dosa bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, de' kupaja paringerrangiki. Iyaro matoaena kasi indo'na, iyaro matoaena kasi ambo'na, aja lalo kasi mugarra-garrai ambo, aja lalo kasi mugarra-garrai indo, aja lalo kasi mujillo-jilloi ambo nekkia indo. Iyanatu duae pajajiatta kasi. Iyanatu indo'ta tabbollo-bollo darata wattutta najajiang okko lino. Iyanatu indo'ta kasi. Lele kakinra-kinra ri bali bolana. Nasappareng kasi doi napassikola ana'na. Iyanatu kasi indo'ta kasi. De' napaja kasi maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, maddara-dara kasi sininna watakkalena, sapparaki dalle hallala naengka nipake tuo lettu makkukue. Tapi tingngarra toi pa, tingngarragi pa. Engka tu matu bapa-bapa kasi. Yakku mattakabbereni tauwe ri masigie ri anni allapparangnge. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Engka bapa-bapa kasi de' namanyameng tinrona. Bulisa tinrona. Makkutana benena, magaki pada de' namanyameng tinrota. Oh beneku, liwa assinna nyawaku. Liwa assinna nyawaku. Engkani ana'ta baja lo mallappa. De' namabbaju baru kasi. Massandala lusa kasi lo mallappa. Engka manani ana'na tauwe napacappe-cappe sandala'na. Engka manani ana'na tauwe mabbaju baru kasi lo mallappa. Onro maladda'na kasi ambo'ta mappoji. Maka illo doangengngi duae pajajiatta kasi. Iyaro mettaina mate, illo doangeng kasi. De' mudapi rammalang, yaku tannia kasi alena rawaki lettu maloppota, iyanaritu ritalla duae pajajiatta. Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi dolangangnge, ya Allah. E Puang, tatolongi kasi to dolangangnge, masyarakatna to dolangangnge. Yaku engka bala mettama mangaru ri dolangangnge, tapabelai Puang, tapabelai Puang, tapabelai Puang, tapabelai. Tapatamanga pammase ri kampokku dolangangnge. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.